Ech sinn d'Magali, ech si 25 Joer al an ech si Klarinettistin bei der Militärmusek. Duerch Stagen, déi d'Militärmusek organiséiert hat, hat ech meng éischt Approche zur Militärmusek. Spéiderhin hunn ech och ee Stage vu 6 Méint gemaach duerch de Ministère. An eng Persoun, déi mech ganz vill inspiréiert a motivéiert huet, war mäin Klarinetteproff, och een Ex-Militärmuseker. Musek ze maache war schonn ëmmer mäin Hobby. Mee an d'Militärmusek ze komme war net direkt mäin éischte Choix. U sech wollt ech Joffer ginn, mee schlussendlech hunn ech mech fir meng Leidenschaft entscheet, nämlech Musek maachen. Ech sinn och Dirigentin vun zwee Jugendensemblen an do verbannen ech meng zwee grouss Interessen. Ech hat gesinn, dat d'Militärmusek eng Klarinetteplaz ausgeschriwwen hat an dorops hin hunn ech mech gemellt. Ech hunn eng Instruction de base gemaach an dono war ech zwee Joer laang am Stage hei an der Militärmusek. A wärend dem Stage huet een zwee grouss Examen. Den éischten ass den Orchesterexamen an den zweeten ass den Ustellungsexamen. Eisen Dag hei an der Militärmusek ass zimmlech villfälteg. Bei eis hänkt et ganz vun der Woch of, wat mir um Programm stoen hunn. Moies prouwe mir all zesummen am Orchester an eise Programm an mëttes kënnt dann eisen Travail individuel. Do prouft dann jidderee fir sech an deen een oder aneren huet nach Coursen am Conservatoire fir sech weider z'entwéckelen oder fir een Diplom fäerdeg ze maachen. Anerer ginn dann och selwer Coursen an de Musekschoulen. Ech zum Beispill gi selwer nach an d'Coursen. Klarinett an Direktioun. An niewent de Coursen hu mir och vill Déngschter am Joer, zum Beispill Paraden wéi op Nationalfeierdag a mir spillen op Vereedegungen a wichteg Staatsvisitten. D'Arméi huet mir vill bäibruecht. Éischtens kierperlech gesinn, wat mam Sport ugeet, ech war virdrun nämlech guer net sportlech. An och mental ass eng EB eng Erausfuerderung. Mäi Kierper konnt méi wéi ech gemengt hunn an ech hunn eng aner Säit vu mir kennegeléiert. Ech hunn taktesch gesinn och vill bäigeléiert, wéi ee Militär reagéiere soll an enger Stressituatioun zum Beispill. Ausserdeem hu mir geléiert Disziplin ze hunn an am Grupp zesummenzeschaffen, och mat Leit déi een am Ufank net direkt kennt. Alles Saachen déi mir och haut nach am Alldag Hëllefen.